Wedi chydig dros 20 munud yn Stadiwm Lecwydd, roedd Caerdydd yn eu cit pinc wedi mynd ar y blaen. Chwarae taclus lawr y chwith a Lisa Owen yn sgorio ar y cynnig cynta' i'r tîm cartra. Funudau cyn yr egwyl, camgymeriad gan Siân Bull, llawio yn y cwrt, a Phoebe Poole yn gywir o'r smotyn, trydedd gôl ar ddeg y tymor yma i brif sgoriwr y brif adran. Llai na phum munud i fewn i'r ail hanner a daeth y drydedd i Gaerdydd, cic gornel beryglus yn cael ei throi i'w rhwyd ei hun gan Ffion Simmons. Mae Caerdydd wedi codi Cwpan Merched Cymru ar ddeuddeg achlysur ac roedden nhw'n saff o'u lle yn y rownd gyn-derfynol wrth i Megan Saunders daro'r bedwaredd i mewn i rwyd wag i hail gôl yn y gystadleuaeth eleni. Wedi awr o chwarae, roedd hi'n bump i glwb y brifddinas, gyda enillydd gwobr Chwaraewr Ifanc y Tymor y llynedd, Lily Billingham, yn sgorio ei gôl gyntaf ers sgorio yn y rownd derfynol y tymor dwytha. A daeth y chweched o gig gornel arall, a gôl arall i'w rhwyd ei hun, y bêl yn tasgu oddi ar Lauren Boyd y tro hwn a Chaerdydd yn yr het ar gyfer y pedwar olaf.